Wansugwi maya nwng mo hai tubuno hwnwi. Hambai. Oh my God! Ang le tamo wansuk. Birthday to Ya, khoro de baba, ya. Jotono khua bai di hinde, chabai di kisa khe, ang bo sakha. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, o video wngkha February 5 ni video. Hwnkhe aphuru je chikonsa ani birthday celebrate khlai laimani, aboni bagwi no share khai norokno tini phunuknani naio. Hwnkhe ang norokno bahai khe share khaiya tongnai ba, hai riba guys. Hwnkhe ang o video no aphuru video le khlai paikha, hai phano share khaijakya, hwnkhe share khaina khaina hwn tongmani no pura ekdom kisa phano jora manliya, haini bagwi norokno video share khlai manya ta, hinkhe ang o video no tini se norok bai share khlai tongo. Hinkhe ani birthday 5 February o wngkha do, chikonsa celebrate khailaikha chwng simi no, Paplo tei Paplo ni papa ang aswk no. Oh my God, ang wansugwi maya nwng mo hai tubuno hwnwi. Kubui no. Kubui no ang wansugwi maya nwng mo hai ano surprise rwphaino hwnwi. Thank you. Guys, naisik di. Tini hwnkhe ani birthday 5 February. Hwnkhe. Oro romwi manglak bwle na. Guys, ang kisa phano wansugwi manya, tini ani birthday o ani logi song ano surprise mo hai khe khlaino hwnwi. Hinkhe at kaisa bo phaima se eko ani banta cake twi phaio. Tini ani birthday hwnwi. Hinkhe tini celebrate khailainai jotono pal khe, khe norok bo logi o tongdi. Norokno cake rok charwi manya phano, hai phano, video ni phaising twi phano norok ano logi rwi tongdi, naidi. Guys, teo se yango tamo rok twi hayo naisik di. Belai belai khe hambai dear husband no. Belai khe hambai. Oh my God! Tamo tukha sabo. Guys, naibi, naibi di. Ani banta kaisa watch tubui phaio. Hwnkhe, nari tei kaisa hwnkhe black sunglass. Hwnkhe, tei cake. Wa, ang kubui no jana mane ang nono wansugwi manya nwng ani bagwi mo hai ano surprise rwphaino hwnwi. Bo kisa video rogo kana muchungjaya do. Hwnkhe ang tabuk norokno thubui phunukgano. Ang le tamo wansuk. Chosma rok. Ang wansugwi maya. Chosma bai watch ano gift rwphaino hwnwi tei cake bo tubukha. Hwnkhe tubumani ba norokno kisa thubui phunuknai. Eko. Naidi. Muna mwchangkha sadi. Obo to tamoni sanai, picnic thangphuru rogo simi se use khaijaknai. Eko naidi ekdom kosom khlai. Hwnkhe to hwnkhe watch thengkhai tongo. Bo black color no, hwnkhe chosma bo black color. Hwnkhe Paplo no khai to ekdom wanajaknai, ekdom o cake, bo khe chana rok se hinwi tongnai. Obo naisidi. Cake. Hwnkhe guys, sarigo celebrate khailainai ani birthday, hwnkhe norok logi rwi tongdi video no. Puila simi paithak jora nai tongdi, hwnkhe mo hai khe no logi rwi tongdi ano. Hey guys, jotono sari kaham. Hwnkhe oro cake rana hwnwi tonmani, hai phano raliya, tamo hwnkhe dakti no rawi paisinai. Papulu thuma bachawi je cake nugwi chana hwnwi tongkha ta, hwnkhe haini bagwi phla phla dakti no rawi paisinai hwnwi tabuk rana nai tongo. Hwnkhe norok bo ani logi o tongdi, ani video no puila simi paithak jora choyawi naidi. Hwnkhe chwng khoroktham no celebrate khlai sinai, hwnkhe norok bo tongdi khe hai da. Hwnkhe yang ta happy birthday to you hwn tongkha Papulu. Hwnkhe je bo thuma bachawi cake nugwi chana hwnwi chanani hwnma hwnma wngwi tongkha, hwnkhe ba tabukno rai paisinai hwnwi horo raliya hwnwi. Hwnkhe nai tongdi. Matches nakha. Ang no phunang sinai ani birthday ang. Tabuk cake ranai. Happy birthday to Ya, khorok de, baba, ya, khorok de. Ya, khorok de, baba. Ya, khorok de. Happy birthday to me. Saboni bagwi cake? Paplo ni birthday first. Yes. Hwnkhe tabuk yango. Hwnkhe tabuk norok chanai. Thoka mango flavor. Baide guys, norokni banta. Jotono khua baide hinde. Chabaide kisa kisa. Iko pura ekdom mango flavor. Chabaide, chabaide. Ang bo sakha. Je norokno gana o hwnkhe kubui no ang pura cake norok sa rwkhamo. Kubui no norok ani no gana rwgwi hinkhe. Khe hai phano koktwrwi chwng simi no khaki ko. Wngkha. Tei thoka. Hwnkhe aswkno.